yeskuru ya kura igotoka sensemo ya Bosamare bunge West Mugirange county ya Nyamira kubwata umuriro ase nyumba y'uburaro y'abana abamura ya Nyarutko bagekoya nigo eskuru eyo yayiriribaga na gwakira mbuyemo na serikali ya county ya Nyamira asoko gandra kubasira eri banyareko baba kwirandira kisemi bagusanga negetasene kigagie nsoko TV ekero county ya Nyamira yare konyarako bage kubwatoka obokonyi bebintu byokurarera nigo bono batebire omukyoyo nigo baire owasemeria na bunamba kye kwirandira imiroberio yabo yabotambe yechisemi nonya banyarako baba gwetera chinga kichire chinko mwasama tukabwangoiga muri kito Vincent Monda nwarenga sensemeyo robotiro ya senchira yubikira omorero obwate skuru eyo ya kura sentundende ya kabere nigo aremali emirobire ya botambe ya masomo ase skuru eyo nakogera borki wakobera n'obokendo obonge korende obokonyi bakonyagusirwa nigo bobwata gosemeria buna byonsi mbibe buya omwalimu monene ase skuru eyo Cornelius Moriasi tarabisomo gokoye magiga yo gotalerwa n'abawasiri kuri county ya Nyamira bakomusyokera ase skuru eyo so lero twarechinga kichingi ya nomogoko konyoranga omugavana ito His Excellency Amos Nyaribo toinyoire erene serikali yaye ototomeire obokonyi atomire chimatres goche skuru yaito abana bali chimatres chabo chiayete banyare gokonywa egere gochakera yaro gochimambia nda abana babere skuru basome ende twagokire ase obosemi bwayanga telimo gokoye kya kera abana bakogenda nkanga baburirwe matres bose bintu bindi byokorarera o advice ya bana babere skuru batware chinga kichingi cyo gosoma nekaro bagutimoka chidomu cyabo batimoke samazingira aramaya enganeye yomorero kegendete kunenki gwabo ikeranu ni gabisi yomugafana ase county Nyamira egotebanga eye nengana yokogosa chinga kyomorero gendete guturbone chisemi maragweta ni arimo ase skuru oyo iga no muwasiri wekeganja ase county Nyamira Stephen Oboso oyo nere oikeranire ase skuru eyo. When His Excellency Amos Kimomi Nyaribo was notified about the fire incident in this institution, he instructed us to provide remedial assistance so that the students can carry on to the end of the term. We've come here to present 25 number mattresses. So it's unfortunate that the school has been affected by a fire incident. Omowasiri webinto bitetanaine ase county ya Nyamira Alice Manoti nigatebire eyenengane bwente koligerirwa mono nabo igo asobwango mono naende onyege konyarekana esimorwe nario etagendre guturbania chisemi na into nabo tugujoin abandi goteba bali ba ko investigate barole inkieke gekaliko gere skuru ekuyelini lya kabere egera mangana yo aere kurwa ase skuru eye abana bagendera gosoma remember mwaka ulie skuru yakora buya yalingi number 8 ase county yaito igo omugavana na babete concerned ekera kuiwe skuru eye yakora buya nande nere gochikunya konyora emibasukane kabire yo igo tukugikeri kabisa tugusaba Nyasaye akonye community eye ebintu ebyo mbi basikuiranira nande kabire, and we hope that this should not recur. We pray that normalcy returns and school activities continue as normal. Enkwana kurasaba orokigwa balia banyorero gusirwa nigo baburire omusuke Amos Nyaribo abaikange anene mono chinga kiechi bale no muchando monene eligose omurobiri obo bukoliga chisemi nobo mwororo. Kwa majina naitwa Dedius Makori from 3 East. Kwanza ningependa kushukuru governor kwa hiyo msaada ametupea. Na ni muombe kama angetusaidia na tangi 2 za maji juu tunakuanga na uhaba wa maji kidogo. Vincent Monda, Nsoko TV. Mano murikito Vincent Monda na roboti rwa senchira yubuikira no toguska bosi aso roboti no mwancho murigeria tutigarita sengana echisemi maiga yaba orokiwa wetane chiribu